Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Siang ini di cuaca mendung alias gelap alias dingin, ulun handak membawai pian bajalanan balilihati jalan kota Banjarmasin lawan sedikit kita babelok kena ke jalan Pasar Lama di hari ke-21 Ramadan. Kayapa sudah kesibukan orang-orang di pasar lawan jalanan, macet kah kada kah? Nah, itu. Itu haja sebujurannya ulun ni melihat ti. Kayapa kondisinya ya lo, makin rami kah jalanan atau makin sunyi kah? Atau kayapa kah kaitu nah lah. Karena beberapa hari ini Banjarmasin hujan tarus. Sampai ulun kada kawa maulah konten. Jujur aja, jadi minta maaf lah, ulun kada kawa baulah konten, kahujanan tarus. Jadi ini pas kebujuran hari ini kada tapi hujan, kada hujan nah. Jadi ulun ai berangkat balilihat jalan barang dahulu ya lo, handak survei ke tempat-tempat takutan kehujanan. Jadi ulun baputar aja lah. Kita baputar ke Jalan Kampung Melayu, Pasar Lama, Jalan Perintis tuh, hanyar kita ke Kayu Tangi, habis itu kita jalan Antasan Kecil Timur ke Sungai Miai, langsung ke Pasar Lama Laut. Habis itu kita hanyar babulik. Nah, itu aja melihat kondisi tadi. Kayapa di Ramadan ke-21 nih, pasar makin rami kah? Sudah ibu-ibu belanja kebutuhan mendekati hari Lebaran atau kayapa? Nah, kaya itulah. Baiklah, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, lancar puasanya, dan selalu diberikan, apalah di barang tuh, selalu diberikan kebaikan, dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi rezeki nang banyak, dimudahkan dalam segala urusan, dan selalu dikabulkan hajat kita seberataan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita start mulai Kampung Melayu. Jadi kita bejalanan pagi ini balilihat jua kondisi sampah ja yang banyak banar wahini di Banjar. Kita lihat ya, di mana-mana aja ada. Salalui, sambil melalui ini nah, adakah terlalui, ada kadada kah? Mudah-mudahan kada banyak lagi. Mudah-mudahan diipihi. Iih lah jua gas pesan sagan bubuhan pian pemangku jabatan atau nang memiliki jurang tu kekuasaan di daerah kita ni nah, khususnya kota Banjarmasin. Mudah-mudahan ada nang melihat, menonton video ulun atau mendangar apa jar ulun nih. Mudah-mudahan bisa ini ulun menyampaikan pesan kekawalan nah, nang ada di kolom komentar, minta tolong diperhatikan. Mudah-mudahan sampah-sampah yang ada di pinggir jalan ni lakas disimpuni, karena baunya sudah liwar menyengat ke hidung lawan sudah mengganggu pejalan-pejalan gitu nah. Lawan jua dihimbau pang lawan bubuhan Satpol PP tuh, kalonya ada kaitu nah dijagai setiap sore, jangan kadada kena hibak sampah nang kada di wadah pembuangan sampah dibuangi urang oleh kadada nang menjaganya. Tugasnya tu apa gerang, bejejalanan haja kah di motor atau hanya untuk menertibkan pedagang kaki lima aja kah? Kalu ai ada jua waktu kaitu nah dililihati kaitu nah, supaya nyaman jua masyarakat. Iya lo, masyarakat ni kan baharap ai pemimpin kita nang hanyar ni nah, ya lo, lebih baik daripada pemimpin nang lalu, kaitu jar. Ulun menyampaiakan haja lah, jangan sarik. Amun sarik berarti tersinggung, berarti bujur ya kalo. Nah, kaitu haja, kada apa-apa ulun. Yang penting ulun menyampaikan ya kalo, menyampaikan pesan lawan amanah buhan penonton Banjarmasin Channel nang peduli lawan kota Banjarmasin. Nang permasalahan utamanya hari ini tidak lain adalah sampah, selain macet di mana-mana. Tapi macet itu kan wajar aja karena banyak kendaraan. Ya lo, banyak kendaraan, sudah jalan kita sempit, itu mungkin dimaklumi. Tapi kalau untuk sampah itu kita ngalih banar memakluminya. Nah, itu pang menurut ulun lah. Karena ada pembuangan sampahnya ada, jam-jamnya ada, tapi masih aja masyarakat tuh banyak nang kada mau membuang, artinya sosialisasinya kurang. Nah, tolong ai nang berkepentingan itu, baik dari yang parak ke masyarakat itu, mulai dari RT, RW, kelurahan, kecamatan. Nah, itu tolonglah diperhatikan kampung kita nih. Biar beiman, apa beganti ngaran kah sudah ampih Banjarmasih Beiman. Nah, itu aja lah. Buat buhan pian nang balum subscribe Banjarmasin Channel, bisa untuk subscribe mulai wahini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe jua. Di-share-share wadah kakawalan. Jangan lupa picik tombol loncengnya biar setiap ulun upload video hanyar, pian bisa mengetahui bahwa video ulun sudah rilis. Noh, itu. Ayo, kita sudah ada di Jalan S Parman menuju ke Jalan Kayu Tangi, di mana jalan ini terlihat masih lengang, mungkin karena pagi jua pang. Tapi biasanya pagi gin rami. Ini kada pagi-pagi banar jua, ini pagi menjelang siang ulun lah. Cuman ya itu, alhamdulillah kendaraan berjalan lancar seberataan, alhamdulillah. Dan terlihat jalanan kering ja, kada tapi basah banar. Cuman kada tahu kita biasanya di muka kantor dinas apa, kantor balai, balai BPOM, di situ biasanya rancak calap. Kada tahu kenapa, randah kah, kareda pembuangan kah, kareda gotnya kah. Nah, jadi itu. Oke, kita pantau terus. Kita ada di jalan atas jembatan Kayu Tangi, nang sebelah tinggi, nang sebelah randah. Untuk bubuhan pian nang biasa beperjalanan menggunakan roda dua atau roda empat atau roda berapapun, tolong berhati-hati selalu di jalan. Gunakan safety riding yang benar, seperti sarung tangan, pakai sepatu, selawar panjang, pakai jaket, biar kada masuk angin mun dingin, biar kada kapanasan amun arinya panas. Tolong jua dilihati ban pian kalau pina ada nang kempes atau kurang angin. Oli-oli mesin sadang diganti kalau nang sudah lawas, apalagi nang handak mudik, ada rencana pakai kendaraan bermotor lah, tolong diperhatikan banar, dicek-cek dulu sebelum pian mudik kena. Rumah jua dilihati sebelum pian tulak, dikunci rapat-rapat semuaan, gas dicabuti, listrik dilapasi seberataan yang becucuk-cucuk ya lo, tapi dinyalai lampunya sebigi biar urang kawa melihati. Titip lawan tetangga sebelah bapadah ulun mudik lah, tolong dililihatakan. Nah, kaitu lawan RT jua lawan buhan bejaga malam, biar buhannya tahu bahwa rumah itu kadida urangnya, jangan pina tulak-tulak aja kaitu nah, kaya kada bisi tetangga. Kebanyakan kaitu pang bubuhan kita nih, lama cus-cus tulak kada tahu, padahal dulu tuh kita tuh rakat. Jadi ulun handak mudik lah, nggih lihatakan jar rumah ulun nggih. Kalau perlu dititip kuncinya kalau urang percaya, kada jangan. Nah, itu aja pang pesan ulun lah, kunci rumah, listrik nang kada terpakai dicabuti, nang kaya kulkas tuh dicabut aja mun pacangan mudik kaitu. Tadi bebulik ke kendaraan lagi tadi lah, jangan lupa surat-surat pian dilengkapi. Nah, itu. Bicara surat-surat kendaraan nih, kita diulahnya pulang oleh pemerintah pusat sana lah, han ya te. Bila nang kada bayar STNK kah aja, 2 tahun data dikosongi, lawan kendaraan dirampas, om, alahan pada debt collector lagi wahini pemerintahan. Ujung-ujung merampas aset koruptor, eh, aset rakyat nang nukar pakai duit pribadi nang tatangis-tangis membayar kredit handak diambil, sadang kelakuan. Nah, kaya apa lagi dah pemerintah. Ulun ingatakan pulang lah, sesadangi memilih pemerintah tuh dilihat dulu track recordnya, siapa urangnya. Ah, ini nah banyu banjir calap jar ulun. Siapa urangnya kaitu nah, jangan tapilih nang bangkung jar urang Banjar tuh kan. Kaya ini nah, talalu pilih-pilih, tapilih bangkung ya kan. Sagalanya kita mudah-mudahan baik aja tuh Indonesia nah. Aduh hai, paman jadi mangalabuau bapander nah, saking galaunya hari ini ya lo, melihati koruptor ditangkapi hari-hari, jumlahnya kada alang-alang triliunan, ya Allah hai ha. Pantas kita ngalih banar mencari duit, duitnya dikorupsi urang, disimpani, makanya duitnya kadada di Banjar. Itu. Nah, ini kita di jalan mana nih? Di Adiaksa. Nah, kita putar lagi lah, habis dari sini kita ke Kayu Tangi, putar Kayu Tangi jua pang nih. Kayu Tangi langsung ke AKT Sungai Miai lah. Ayo ha pian umpati dulu. Munyak kalau pian sudah mendengar kalabuau ulun nih. Tapi itu pang isi curahan hati ulun ya lah. Mudah-mudahan pian bisa mengerti kita nah lah. Mudah-mudahan di video ini ada nang melihat pemangku jabatan untuk daerah kita nih lah, terutama masalah sampah tadi. Ayo ha, saksikan terus. Cekidot. Nah, itu tadi di Jalan Kayu Tangi lawan Adiaksa lah. Kita berjalan balilihat kondisi di Ramadan ke-21 Hijriah di Kota Banjarmasin. Wahini kita belok ke Jalan Sungai Miai Luar atau Antasan Kecil Timur. Kita mahantas lewat sinilah, bahasa kita Banjar tuh mahantas ya, pahantasan. Amunnya bahasa Indonesianya itu kita jalan tikus atau potong jalur kaitu ya kalo. Nah, kita langsung kena habis dari sini kita ke Pasar Lama, ke Jalan Pasar Lama Laut atau yang biasa jar urang bahari itu Kampung Bugis. Nah, itu buhannya lah. Jadi kita lewat di situ kena bakandaraan. Nah, jadi jalannya tuh kada singgah, ulun belum batutukar, belum dapat THR lagi nah dari YouTube. Jadi ulun belum batutukar. Jadi kita lewat situ aja lah, melihati rame kah sudah urang nih persiapan, anu, persiapan Idul Fitri atau masih persiapan sagan buka puasa kah, bisa jua ya lah, masih lawas lagi. Nah, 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 Acil bagamat, Cil. Aduh hai Acil eh. Ini kita naik jembatan di sini lah. Nah, kalau belok kiri tadi kita ke Sungai Miai Dalam lah, tambusnya ke Sultan Adam. Itu sudah ada videonya. Amun buhan pian belum melihat, bisa ulun andak di link deskripsi lah. Kampung Sungai Miai Dalam ada situ, ulun ulahkan sudah. Jadi jangan khawatir pian. Mudah-mudahan kampung-kampung pian semunyaan sudah ulun buat, nang balum sabarlah, ulun kada paham lagi. Tulis ha dahulu kena ulun list. Jadi yang mana yang ulun handak arah ke situ kena nyaman ulun listakan. Minta maaf nang balum tabuat kampung pian lah, tolong ditulisakan nang mana nang balum. Lawan jangan nang jauh-jauh alias jangan di luar Banjarmasin sementara nih. Apalagi di bulan April kena jangan dulu. Takutan ulun dirampas urang kendaraan. Nah, itu aja lah, tulisakan kampung pian nang balum ulun lalui nang mana-mana ya lo, lawan diinformasikan antangannya, nyaman tahu ulun. Singgah kah paman, ngopi kita aja. Nah, singgah ulun. Itu. Ayo kita lanjutakan perjalanannya lah. Ini kita masih ada di Sungai Miai Antasan Kecil. Ini masih banyak umbul-umbul nah rami menyambut malam lilikuran, malam ganjil aja gitu ya. Kalau malam 21, 23, 25, mudah-mudahan malam bagus nih, malam kabul. Jadi kita berdoa aja, mudah-mudahan apa yang kita hajatakan lakas dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang garing lakas sehat lagi, nang masih ada hutang mudah-mudahan kawa melunasi. Kada lagi kita berhutang, ampih sudah, kalau perlu kita nang memberi urang, jangan lagi kita nang mengemis-ngemis. Itu pang doa ulun. Nah, kita lewat sinilah, lewat Antasan Kecil Timur sini jua. Cuman kita langsung naik jembatan, kena langsung tambusnya ke Pasar Lama. Kita kada naik ke jembatan Masjid Jami Sungai Jingah. Jadi kita lewat sini. Di sini buhannya lah ada urang bajual peralatan apa kematian di sana, kayak tabala, macam-macam ada di sini. Kalau ai ada nang handak bacacari. Ulun menginformasikan aja kaitu nah lo. Karena kadang-kadang di mana aja bacari, nah di situ ada. Di pinggir sungai tadi ada buhannya baandak baulah. Paman, umpat lalu lah, jangan dicatuk. Nah, itu. Nah, ini makin sempit jar, makin rami nih, makin parak pasar sudah. Jadi di sini adalah kayak jar urang tuh bahasanya tuh peradaban Kota Banjarmasin jua di sini nih, di daerah jalur Sungai Jingah. Nah, karena Masjid Jami Sungai Jingah tuh dulu dibangun di sekitaran sini, belok kiri kita tuh. Nah, di situ ada tempatnya. Wahini diolahakan orang langgar sebagai cirinya di situ dulu Masjid Jami Sungai Jingah. Ada sudah videonya ulun ulahkan, jadi jangan khawatir buat pian nang handak melihat langgarnya, ada di video ulun yang Sungai Jingah yang kena banjir rob tuh. Nah, rasanya di situ ulun ulah. Amun handak kena ulun andakakan di link deskripsi jua. Nah, apalagi sudah rasanya ada tarus. Kena kita ke Soto Yani Yani lah, jangan kada ingat umpati ulun biar pian tahu masih buka atau kada Soto Yani Yaninya yang paling legendaris untuk soto. Nah, ramenya pasar lah, sandat-sandat karena urang banyak nang berjualan, banyak jua nang batutukar, banyak jua nang bakendaraan. Jadi mohon maaf ai lah, jalan ini sebenarnya jalan bukan pasar. Nah, karena nang bajualannya ini maandak jualannya di pinggiran, jadi kita kena macet. Jadi sama-sama ya lo, kita membutuhkan orang bedagang, buhan pedagang membutuhkan orang nang manukar. Sama-sama. Jadi bila ada nang takait-kait di sini sedikit, jangan sarik. Karena sama-sama aja kita di sini ya lah, sama-sama handak lalu, sama-sama handak berjualan. Nah, artinya orang Banjar nih harus rekat, rukun. Ya lo, jangan besesengkengan, sedikit gatuk besengkengan ini biasa gitu, siapa tahu gatuk aja. Nah, kayak itu. Di sini banyak banar orang berjual iwak, berjual sayur lah. Ada jua nang sudah berjualan wadai pembukaan, ada jua acil di sini. Di sini banyak banar, ada mulai daging sapi ada, iwak papuyu, haruan, garih haruan ada, tadi ulun melihat garih haruan noh. Nyaman banar nang katuju garih haruan pakai cacapan ya lo. Cacapannya jangan lima asam kamal, jangan pakai lima kuit. Oh, mas sodap tuh. Nah, teliur-liur ulun eh. Aduh, hai banyak banar orang berjual, ih raminya ai. Ayo pian saksikan terus lah. Check it out. Nah, buhannya rami banar kalau di pasar sudah lumayan. Artinya sudah parak hari raya bila sudah rame ini pinanya. Karena ini sudah hari ke-21 ya lo, tinggal 9 hari lagi bilanya kita pas 30, bilanya 29 aja berarti tinggal 8 hari. Seperti itu. Nah, jar omon-omon jar Pak Prabowo ya lo, H-7 sudah harus tuh THR dibagikan baik PNS, pegawai swasta. Nah, itu mudah-mudahan semuanya dapat lah. Nang begawi, amun nang kaya ulun nih ya lo, kada-kada dapat aja dah THR, nyata kadada nang mambari. Jadi mambari THR sagan diri sendiri aja ulun. Ayo, ini kita naik ke atas jembatan Pasar Lama lah. Nah, ini kita ada sudah di parak penghujung pertemuan kita tadi lah. Nah, siapa ulun lalu lah, kebujuran kada tapi terlihat sampah, cuman ada pang tadi tuh, cuman ulun terskip di Jalan Cemara Raya tadi tuh, nah, ada lo tempat TPS pembuangan sementara tuh yang di parak jembatan, nah itu masih sampai ke jembatan. Tapi tadi kebujuran lagi disimpuni bubuhannya, dimasukakan lagi ke dalam, menunggu mungkin mobil jemputan truknya. Itulah, lawan di Pasar Kuripan masih banyak buhannya lah. Sampahnya masih menggunung, itu sudah berapa hari ulun kada tahu. Ya itu tadi pang karena kadada nang, apa jar urang, menjaga nang membuang situ tuh lah. Cuman telindung ya. Nah, nah, nah. Amun pian suah lewat jalan sini, Jalan Veteran, parak Pasar Kuripan, melihat tuh pian sampahnya banyak banar, bebau sudah. Nah, itulah. Ayo ha, kita sudah ada di penghujung acara. Izinkan dulu ulun untuk mohon diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.